ស្ដីអ្នកទាំងអស់គ្នាវិលមកជួបគ្នាសារជាថ្មីជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីក្នុងឆាណែលរបស់ខ្ញុំបាទហើយជារឿយៗខ្ញុំតែងតែផុសនៅវីដេអូបាទដែលតាក់ទងទៅនឹងបីជំនឿក៏ដូចជាអមនុស្សបាទរឿងខ្មោចរឿងអីបាទហើយរឿងទាំងអស់នោះផងដែរគឺ มันแม่นខ្ញុំអង្គុយអង្គុយនឹកឃើញចិត្តថាទេរឿងទាំងអស់នោះគឺជារឿងដែលកើតឡើងពិតប្រាកដហើយជារឿងដែលអ្នកស្គាល់គ្នាក៏ដូចជាមិត្តភក្តិក៏ដូចជាបងបងអ៊ំអ៊ំពូពូមួយចំនួនគាត់បានជួបផ្ទាល់ហើយគាត់តែនិយាយប្រាប់ខ្ញុំបាទព្រោះអីដោយថា អ្នកទាំងអស់គ្នាបានដឹងហើយកាលនៅក្មេងៗមិនថាខ្ញុំមិនថាអ្នកទាំងអស់គ្នាទេប្រកបជាចូលចិត្តឲ្យស្ដាប់រឿងបាទស្ដាប់រឿងរ៉ាវដែលចាស់ចាស់គាត់និទានណាបាទហើយរឿងដែលខ្ញុំនឹងនិទានប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺទាក់ទងជាមួយនឹងរឿងខ្មោចឆៅមកពីស្រុកយួនបាទខ្មោចឆៅមកពីស្រុកយួន ហើយរឿងនេះគឺជារឿងពិតបាទហើយរឿងនេះផងដែរហ្នឹងគឺវាបានកើតឡើងប្រហែលជាឥឡូវគឺ2021បាទ2021អញ្ចឹងរឿងហ្នឹងផងដែរគឺកើតឡើងតាំងពីឆ្នាំ 2005-2006 តាមដែលខ្ញុំចាំបានកាលពី កំឡុងឆ្នាំ 2005-2006ហ្នឹងមានបាទអ៊ំអ៊ំពូពូមីងមីងមួយចំនួនដែលខ្ញុំមិនសូវជាស្គាល់ច្បាស់ដែរពេលហ្នឹងបាទដោយសារខ្ញុំមានអាយុតិចហើយក៏ដូចជាខ្ញុំមិនសូវជាយកចិត្តទុកដាក់ជាមួយនឹងរឿងហ្នឹងដែរបាទការហ្នឹងនោះគឺ បាទមានលោកពូម្នាក់ខ្ញុំមិនដឹងថាគាត់នៅឋានៈទេគាត់បានយកกระดาษមកសិលឹកបាទกระดาษមកសិលឹកដែលនៅក្នុងกระดาษនោះហ្នឹងគឺមានសរសេររាយរាប់តកតងជាមួយនឹងរឿងផ្សេងៗដែលនឹងកើតឡើងក្នុងពេលខាងមុខបាទហើយរឿងនឹងផងដែរគឺជារឿងដែល មានគ្រូគេទូទាយណាបាទគ្រូគេទូទាយគេថានៅប្រហែលថ្ងៃខាងមុខបាទប្រហែលថ្ងៃខាងមុខនៅពេលដែលលោកខែពេញបូរមីនោះគឺខ្មោចព្រៃបិសាចហ្នឹងគឺបានចេញមកបាទខ្មោចព្រៃបិសាចហ្នឹងគឺបានចេញមកក៏ដូចជាហៅថាខ្មោចឆៅហ្នឹងផងដែរបាទគឺធ្វើដំណើរមកពី ស្រុកយួនហ្នឹងឆ្លងកាត់ចូលមកក្នុងទឹកដីប្រទេសយើងបាទហើយរឿងមួយផ្សេងទៀតនោះគឺនិយាយអំពីនៅពេលដែលប្រចាំពេញវងហ្នឹងបាទនៅពេលដែលប្រចាំពេញវងហ្នឹងគឺមានខ្មោចក្លែងខ្លួនបាទខ្មោចក្លែងខ្លួនហ្នឹងគឺជាអ្នកស្គាល់ចិត្តដិតជាមួយនឹងយើងណា បាទមកគោះទ្វារមកគោះទ្វារផ្ទះក៏ដូចជាហៅឈ្មោះយើងហើយពេលហ្នឹងដែរគឺអត្តន័យនៅក្នុងអត្តបទហ្នឹងក៏បាននិយាយទៀតថានៅពេលដែលមាននរណាម្នាក់ហៅឈ្មោះយើងក៏ដូចជាគោះទ្វារយើងឲ្យបើកទ្វារឲ្យគេបាទនៅក្នុងរាត្រីយប់ស្ងាត់សុំយើងហ្នឹងគឺ កំបាកឯសោះបាទសំយើងនឹងគឺកំបាកឯសោះដោយមូលហេតុថាអ្នកដែលគោះទ្វារនោះគឺមិនមែនជាមនុស្សដែលស្គាល់យើងនោះទេប៉ុន្តែគឺជាខ្មោចព្រាយមិសាចដែលគេបន្លំណាបាទបន្លំធ្វើជាអ្នកស្គាល់យើងនោះគឺទៅគោះទ្វារបាទទៅគោះទ្វារហើយបើសិនជាយើងគោះទ្វារ គឺដែលថាគេនឹងយាយីយើងណាបាទមកព្រីបិសាចនឹងគេនឹងយាយីយើង
Thôi dân chua bà hát ca à, đài mình ai được xem đó là bà. Ai à, ở đây mùi tiết phong đáy nơi không ai ta đọt nâng. Cứ bà này dây thà nơi bê đà lục hai bên bò rồi mây nâng. Bà châu dân ta ngọt nha đó cứ cùng thư ca đà hà à, nơi bê dục nâng chân từ cài bà ta nơi tì chân ai bì bà ta bà đôi chân chân quyền châu bây châu ấy nâng tôi cái màu pre bị sai những cái nâng ở cả là luôn mà bà sẽ dân đa được thả đa từ quê cái nâng cả là luôn từ chợ trai thùng và trai thùng rồi cái trai đã chụp lại vậy nữa rồi cái nâng dì dì dương phong đá và cái nâng dì dì thôi tục tu dương phong đá nâng không ăn tập bọt nâng ở tam được nhóm chạm bán cứ ăn tập bọt nâng cái nâng ao dưỡng mà ao dưỡng nè đại ban mưa là tập bọt nắng cứ và sân chỉ dưỡng trẻ xó xôm chùi và chùi chùm lòn nâng là tập bọt nắng ngoài bàn tràn sân lắc rồi thôi ca chai chai để tập bọt nắng và tất cả nè đại score cái này cái đôi chỉ mình đục xem tiết đại quạt mình bàn đắng vì rừng tầng hoa nắng và đại quạt mình bàn đắng rừng tầng hoa nắng nếu bây đại dương thưa ca ở trong lon này ăn bọt nắng có đôi chỉ chai chai nè ăn từ đây này ăn bọt nắng từ căn này đặt tây đại kia mà toàn mặn đắng lúc cứ thua dương rồi phớt bị cua chẳng rai chẳng hòa nắng và rồi phớt bị cua chẳng rai chẳng hòa nắng nếu bây nô phong đáy cứ tạm được nhóm chạm bán cứ miền mà bọn bọn phù phù dường mà chùm nốn con các bạn thưa được không thưa tam này ạ tên đây sẽ bọt nắng cứ cả chùm lòn mà chùm lòn chỉ tràn sẵn lắc hay chạy kìa mà chạy kìa hình chẳng bò đồng miên cái đồ chỉ ạ tên đây này sẽ bọt nắng các bạn chạy chạy mà chạy chạy tràn cầm lại mà vì cần lại nuôi thì cần lại môi chạy là chạy chạy to to cái nè đào hẹp hò thà bọn ông phụ mình dường nó còn chào thà mình cà phê khai để tôn cho môi nè rừng màu bì bì xa em xây nè và thấy rừng đại hội chất phong đá cứ cầu bê đà thưa ca chạy chạy nơi ạ tập bọt tỏ nắng cái đồ chìa ạ tập này này ạ tập bọt nắng vậy là thưa ca chạy chạy bàn riêng trả ơn mình nè đăng mình nè ấy trả ơn chẳng tới tam để cái nhóm lứ cứ mà để dạ cao ấy máu cứ nó tam phùm nắng mình là ca thưa lạc nạ được tình mồm chẳng lẽ nó khá và tình mồm chứ đã nơi càng một té đam bay cả vận đành nơi cù chẳng rái cái đôi chỉ vận đành nơi có phê đó ảm nô hoặc cỏ ai nữa và đam mê bồn non trong dì dì dương nền và chẳng nơi tam té mà chẳng nốt cứ mì ở đấy đôi đã bong phao nở bàn đằng đá và ai trong chưa tha miền bong phao mà chẳng nốt còn và hai chỉ bàn đằng và hai chỉ bàn đằng tệ tôn tầm nâng ở hạt tầm đây này xong bọt nông vọng đá bà nơi trong chụp đôi nít nhau mà xong mình chạy đá thà cầu bê đà hạt tầm đây nó cứ bàn sọc xài cơ bầu chìa bàn chạy chạy bì mọt mùi từ mọt mùi bì cần lại mùi từ cần lại mùi nông mùi rồi dạ cầu mó bà chẳng bọt ôn chứ còn mình cả phải khai hay cầu một tiền đó cứ miền cần lại cả nó cứ miền là đẹp lại chạy lú đẹp hoặc đấy và chạy chạy thành lú chẳng tư hay ông phụ minh rồi đôi chị bong bong này quạt bạn đang bị ăn đây này sập bọt đấy quạt mình bàn và chạm rom từ lừa bị xây thế quạt bắt đầu chụp khăn từ lừa chụp lừa đấy mà từ lừa chụp lừa từ lừa cam sập sai đó
chẳng phải là miền sky blue sky blue đó cứ quạt ở chỗ đây để mà cứ quạt sầm ngòm lên được đẹp. Cầu mà tiền nó cứ nhông lư mà lư là bay đá thè đầm mòn khá nó cứ miệt mạt đôi chia còn mà tô ở bờ miền đầm lầy môi chấm nôn cái đôi chia bạt sky bạt mòn và chỉ mà sai nó cứ bạt cù bạt ấy nằng và hay nơi cái lại khác tiền nữa là hô tơ đỏ bạt lui bạt ấy tiền này các bạn này chẳng bạn tha chung nưa nó thỏ đá cứ bà sân dư dân chứa và chưa chót bên tay ở sâu mà bị trà ra na lang quên phong đá để tôn tương lưng ở chung nưa mà chung nưa mua chung nuốn đà thôi cả sọc xài đó cứ bà tam chỉ nhóm kết đó nè nè đọc nè bà tam chỉ nhóm kết đó cứ thay thà cả sọc xài bỏ cồng đôi thà cồng chào nè bà cồng chào đây quạt thôi cả sọc xài ở chung nưa thỏ nắng thôi rồi bị chia chôn cái đôi chân đẹp hùng đã sọc quạt phây khai chẳng nữa bê đè bà lục chào thỏ nắng quạt thôi sẽ cầm một hiệp cho lui được đồng tiền bà đẹp sọc nắng chỉ thò mặt ra và có đây nè đồng nè cứ miền sky lưu có đôi chỉ ba po là bỏ mà chấm lưu nước thôi rồi lưu số sầm lầy và lưu số sầm lầy nè anh chẳng đẹp hùng đẹp sọc nắng quạt cả nhà còn chưa tham mình khâu mình anh chẳng cứ quạt hiền để và quạt hiền chân bị te quạt hiền trong mơ để chẳng cứ chiều cả là ô sầm ra và cồng chào và đồng hồ nước thôi sẽ cả một hiệp lui và bỏ mình một lấy cái đôi chia bay xem xét tại nơi khăn ngọc tè bây giờ chôn cái đôi chia đã phun đã sọc nặng cao ip nâng phong đá cứ tạm được nhom được chạm bán cao ip đã bán bạt bà tỏ nó cứ bỏ phao như thế cứ quạt lên chưa anh đặt ngọc này mà cứ quạt lên chưa anh chấm nứa tỏ nó cứ mà bán xa bán liệp tới với nhỉ quạt lên chưa anh sao bộ quạt quạt vô là quạt thè rương tao nó cứ chơi rương lại bật đặt lá và bị cồng chào và chẳng quạt lên chưa ấy đẹp hoặc nè hơi chập tăng vì năng máu cứ bầu bầu nè phun nè sau đó cứ quạt luôn nè thòm đà cứ ăn mè tháo chưa rương phải được màu gì màu chay màu bị Việt Nam vì đây nó cứ ăn mè đây và bị quạt lên chưa thế này từ xa nó chỉ bọt vì sao mới xâm hợp bộ quát và đằng ngày nhà tổng học này rương nắng cứ miền tại phần năng thế hay rương này phòng đáy cứ xong một trẻ nhà tổng học này đáy chỉ rương môi đáy là dưỡng ảnh dây bàn tha cứ chỉ cồng chào để quát bàn bật đặt lá và chẳng chỉ trong cao ấy nó cứ xong đại học thì một đường chưa từ lơ rường ở vầy mối nó cứ xong thôi cả bị trà rồi nè bàn mặt trọt bằng đá và rường khá cô chưa là đang dừng cô đã chưa đây bàn đá xong mà cũng chưa nè bàn đá hai thà ngục ngôn khá về xong mà chưa cao ông ca bị trà rồi nè đột hai đột phòng và đằng này đại học thì cứ rường nó cứ mình là bàn đăng tế và hãy ออก quân tràn สําหรับการจํานายเปล่าสดับนะการบอกสรายก็ดูจะการนิเตียนล้างไว้ตรงจมูกนั้นเรื่องปดปดอาจจะเป็นการล้างในตรงสังคมเยอะนะมาตามพุงตามสระไว้น้ำเซ็งๆมาสั่นชิ้นนี้ออกนี่ปึ้งจัดในวิดีโอในความได้มาส่งช่วยจัดไลค์มาในมือไว้บอกได้มาไอ้ก็ไอ้คอมเมนต์บางด้านแต่ตรงจมูกหนึ่งเรื่องราวเซมเซ่ในแต่ละคนบางทูบางดังในขนมกับตำบอลในแต่ละคนเราจะพูดสรุปในแต่ละคนบางในแต่ละคนออกกุญชานสำหรับการจำหน่ายไปตามด้านสำหรับการติดเตียนเรื่องบางออกกุญชานในแต่ละคนช่วงนี้ในวิดีโอบนท็อปจมูกหนึ่งเรื่องทำไมบาง